Mayibongwe inkosi uJesu Kristu inkosi bazalwane. Bangcwele ndiyanibulisa egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Ngumama uManjati lona uthetha nani bangcwele. Ndifuna nje ndithethe kancinci nje malunga nempilo. Impilo nje esiphilayo singabantwana bakaThixo, ukuthi siyakhela phi na impilo yethu, siyakhela entwenini na. Lithi ilizwi likaThixo kukwencwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 3 verse 11, lithi ngokuba akakho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo esinguJesu Kristu. Naso isisekelo sethu singabantwana bakaThixo bazalwane. nguJesu Kristu sesibekiweyo kuphela isisekelo ekumele ukuthi sakhele phezu kwaso, sesi esinguJesu Kristu. Ezinintsi ke ezinye ke bazalwane izisekelo ezingezi zingenguJesu Kristu, onothi umzalwane abone selesakha impilo yakhe kuso eso sisekelo engakhange aziqaphele ukuthi selesakha impilo yakhe phezu kwesisekelo esingenguye uYesu Kristu. Haleluya. Ndiya kwindaba ye-Olympic Games bazalwane. Kwezi games zenziwayo ngoku kuthiwa zii-Olympics, le midlalo kuthiwa zii-Olympics ziba khona every 4 years, kudityanwe kudlalwe kwenziwe izipoti kwenziwe yonke into. Umntu ojonge ngaphandle okanye umzalwane, umntu ongayijongi into aye to the foundation yayo le nto, angaze ayibone ngathi ayonto i-harmful. Kanti uSathane funeka simkhumbule bazalwane ukuthi unobuqili and unezisekelo eziningi azenzileyo, azibekileyo ukuze abantu bakhele kuzo ezisekelo. Uneendlela ezininzi ezi-strategic azenzileyo ezenza uba abantu bamkhonze, bamnqule and pay homage to him bengakhange baziqonde. Abantu benze izinto belandela into abangakhange bayiqonde uba kanti sebekhonza uSathane, sebekhonza izithixo. Bazalwane, ilizwi likaThixo phayana kwincwadi yoMshumayeli chapter 1 verse 9 uthi okwakhe kwaba khona yikho okuya kuba khona, nokwakhe kwenziwa yikho okuya kwenziwa. Akukho okusha phantsi kwelanga, akukho nto intsha phantsi kwelanga. Le nto yezi Olympics noba ngosebesithi zii-modern Olympics, zisuka ikhona apho intsusela yazo, ikhona apho zisuka khona. Ii-Olympics bazalwane zaqalwa apho zayiyindlela yokunqula isithixo saseGreek ekuthiwa uZeus, ZEUS. Kwakunqulwa eso sithixo, that god of thunder, bathi yi-god of thunder ngapha eGreece. Yayisithi xa zisenziwa, ewe kwakuba khona ispoti, kubalekwe imincithiswano yobaleka yonke loo nto leyo, ne-wrestling, of which siyazi kwa i-wrestling kuThixo uba akayifuni into edibene ne-wrestling. Kodwa kwakuba khona yayi-religious as well. Ndithetha nge-foundation yayo ukuthi kwakuba khona into yobapha kubalekwe, kube khona i-wrestling, kukhona nento religious apho kwakuthi kuhlatyelwe khona ii-sacrifices for esi sithixo kuthiwa nguZeus, zihlatyelwe khona, kunqulwe khona. Kwakuthi nditsho nendlela kwakusetwa ngayo ideyithi, ukuthi ideyithi yalo mncithiswayo uzawuba nini na. Kwakujongwa into bapha mawube khona nge-second full moon after kuye kwenzeka laa nto bapha kuthiwe ubusuku enyakeni bufutshane, imini inde, apho ipole lena yomhlaba, apho uyabona apho kurothetha khona umhlaba, ipole ijonge kwilanga. Kwawubona zezo zinto bapha funeka kuqale kujongwe i-full moon. Funeka i-full moon, yes, it's the second full moon after kwenzeke le nto bapha kube khona ubusuku obufutshane nemini ende. I-middle yezo games
yegames ifuneka lihambisane ngqo nalo second full moon, ukubonakalisa nje bapha yinto ekhonza nditsho namalanga neenyanga, funeka ukuze kuzokwenziwa ezo zinto zokuhlabela lesi sithixo esi. Kodwa kwakhiwa istadium in honor of lelo thixo lona wamaGrika kuthiwa nguZeus. Kwakhiwa istadium kuthiwa yi-Olympiad Stadium, sinikwa as i-sacrifice. Haleluya. Nikhe nibone bapha nabantu abawinileyo pha bafakwe le nto le wreath efakwa pha entloko, yayifakwa yigod nayo, igod yaseGreek balinganisa yona nangala wreath ifakwa apha entloko, bafakwe apha entloko i-wreath. Uqala babekade befakwa i-olive branches, i-wreath yenziwe nge-olive branches, nayo inentsingiselo yayo nayo loo nto leyo. Zonke ezo zinto zisaqhuba kanjalo. Haleluya. Kuba nangokuyana kuqala, ngoku yayiqala into ye-Olympics yayisenziwa every 4 years, nangoku kusenziwa loo nto, nangoku kusafakwa laa wreath. Ewe asiboni kuthathwa ngamehlo ethu, kuthathwa ii-sacrifices zixhelwe zithini, but asiyazi ukuthi ebusuku kwenzeka ntoni, kwenzeka ii-sacrifices ezithini na, ngusathana nee-agents zakhe, nokukamoya, and even in the spirit. If ubukela into ze-Olympics, usapota into ze-Olympics, you are already paying homage to that God, ngoba isisekelo sayo sewusakha phezu kwele foundation engenguye uYesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Akukho nto intsha phantsi kwelanga, phantsi komhlaba. Into ekhoyo yenziwayo ngoku yayikhe yakhona ngaphambili, litsho ilizwi likaThixo ukuthi akho nto intsha, there's nothing new under the sun. Ikhona already i-foundation kaYesu Kristu, masakhe kuyo. I-Olympics zine-foundation yayo, ine-foundation yayo i-Olympics, which is yenziwe phantsi apha kunqulwe isithixo. Siyayazi ke uba ngubani esa sithixo, uba nguSathane uqobo. Haleluya. Bazalwane, masizilumkeleni ezi zinto. Makuthi yonke into oyibonayo ukuthi iye yathathelwa phezulu ngumhlaba, yonke into ijonge kwezi Olympics, yazi ukuba pha kuyanqulwa. Laa nto enziwayo nje akubukelwanga nje, kuyanqulwa bazalwane. Masingayi ke thina kulaa oltara siyonqula. Haleluya. Masingayi siyonqula phayana. Impilo yakho sewuyakha ngoku phezu kwe-foundation yesithixo samaGrike. Yakha phezu kukaYesu Kristu. Zonke ezi zinto uziyeke, zonke ezi zinto uziyeke. Njengoba wonke umuntu ebaleka, wonke umuntu uglued eTVini all over the world, kujongwa le nto yezi Olympics, wonke laa mntu is paying homage to la esasithixo samaGrike, esazi engasazi, upayisha homage kuso. Uba kuthiwa emsebenzini wakho nxiba ngokucelebrate i-Olympics, ungangeni wena kuloo nto. Nasezikolweni sebebanxibisa nabantwana kanjalo, sukungena wena nendlu yakho kuloo nto leyo. Kuthiwe kuzoba khona ii-games emsebenzini for uba pha kucelebrethwa into ye-Olympics, suzingena ezo zinto ezo, ngoba uyayazi ngoku i-foundation yayo uba pha yintoni na, and uyayazi wena i-foundation omele ukuthi wokhe obakho ubomi kuyo. Haleluya. Ngoba asikho esinye isisekelo, kuphela leso esibekiwe esinguJesu Kristu. Yonke into engathi ikhohlakele, ayonto yoba pha umzalwane angene ayenze loo nto. Yonke into ethandwa ngumhlaba, yonke into ethandwa ngumhlaba, ayonto kumele ukuthi umzalwane uyayenza yena loo nto. Zonke izinto zomhlaba sukuzithanda, sukuzicelebrate, sukungena kuzo. Uba pha yonke into
uyabona ukuthi imajority yabantu bayayenza, bayayithanda emhlabeni. Yekasathana uthixo walowo mhlaba ke leyo into sukuyingena wena. Haleluya. Ndiyayithanda u-Isaya phana athi phaa kuchapter 50 verse 7 uthi, ke inkosi uYehova iya kundinceda, ngenxa yoko andihlazekanga, ngenxa yoko ndabenza ubuso bam banjengeqhwitha, ndiyazi ukuba andiyi kudala. Uthi I have set my face like a flint. Bazalwane, masenze loo nto. Set yourself, your face like a flint. Ubapha eyami conviction nansi, and futhi ndifuna ukuya ekhaya ezulwini, noba pha kwenziwa ntoni nemhlabeni, noba pha mna ndibonakala ngathi ndingumntu o-odd, andizenzi ezinye izinto efamba zenze, ngoba khumbula kulo mhlaba pha isono sayi-lifestyle kwezi ntsuku. Uba awoni, nguwe obona ngathi awenzi right. Uba wenza into erayithi, nguwe lo kuthiwa wenza into e-evil. Uba wena awoni, awujoli, awuseli, nguwe lo kuthiwa ufani, awufithishi. Set your face like a flint, because ekugqibeleni awuzukuhlazeka, awuzukudana. Sukuzingena ezi zinto, noba bathi emsebenzini awuzijoyini zonke ezi zinto. Xa sithiwa makunxitywe red and white nguValentine's, wena uyenzi loo nto, uhlala ungumntu ongathi ufani. Set yourself like a flint. Uba ufuna uyongena kwelaa zulu eliyana, iflinti lilitye eliqinileyo, elomeleleyo, eli lisika nokusika. Ubuso bakho mabungajongi to the right or the left. Zixelele ukuthi mna nantsi yami conviction, andisuki kule ndlela kaYesu Kristu. Akho nto izawundisusa kule ndlela imxinwa ndihamba kuyo, noba inzima injani na, noba sendifumana ii-insults ezingakanani na. Andizusuka mna kwi-conviction endikuyo, noba sendingathi mna andingomntu uthanda uba pha makonwatywe, ngoba kaloku uzawufumana ipressure, nditsho nasebantwaneni bakho, ngoba esikolweni izawuba ngathi bona bodwa nguwe lo abakho bodwa abantwana. Uthi anizukunxiba for iValentines, awuzukunxiba for i-Heritage Day, awuzukunxiba for i-Soccer World Cup, awuzuzenza ezo zinto. Alile umntana esikolweni, elila enxibe i-uniform yodwa umntanakho, ufilishe ipressure. Set yourself like your face like a flint, ngoba ilizwi likaThixo lithi, I know I will not be ashamed, I will not be disgraced if I have set myself, my face like a flint phaa kuYesu Kristu. Awuzuthi ekugqibeleni uhlazeke, uhambe uye esihogweni, ngoba aba bantu aba banqule esasithixo. Uba pha nawo uyaya uyonqula phayana, uyobeka intloko yakho phantsi, unqula uZeus, isithixo samaGrike, uzaya kulaa ndawo nabo baya kuwo lo mhlaba. Le ndawo iya kuwo lo mhlaba, nawe uzaya kuyo. Funeka wena ukhethe uba pha ngomphi na uThixo uzamkhonza, ngomphi na uThixo uzamkhonza, ngomphi uThixo na that you will pay homage to on. Yeyiphi ifoundation ozawuthi ubhilde kuyo. Haleluya. Funeka uzimisele ngokupheleleyo, ube steadfast kwihambo yakho. Be steadfast, ungajongi to the left or to the right. Usteadfast, amehlo akho ajonge straight, intliziyo yakho i-straight, ayimuvi intliziyo yakho iye macalana onke. Amehlo akho nentliziyo yakho akuYesu Kristu, ujonge i-finish line. Wena apho ujonge khona, ujonge ekhaya ezulwini. Ayikho enye into eza kujongisa amacala ikwenza ukuthi ufuna i-entertainment yalo mhlaba. Eyakho ulonwabo nolwakho uvuyo neyakho entertainment uyifumana kuYesu Kristu. Nabantwana bakho ubafundise kanjalo ukuthi eyabo entertainment, lolonwabo lwabo novuyo lwabo balufumane kuYesu Kristu.
okanye ubapha uthatha abantwana bakho ubanxibisa upink and white, ubase kwi-Valentines, uthatha abantwana bakho ubanxibisa izikhakha, ubase kwi-Heritage Day, uthatha abantwana bakho ubanxibisa iinto ze-rugby World Cup neentontoni. Abantwana bakho bazawuthanda i-entertainment, bathande izinto zalo mhlaba. Already sewubenza ubapha mabathande izinto zalo mhlaba. Ilizwi likaThixo lithi sanukuzithanda, sanukuwuthanda lo mhlaba nezinto zomhlaba, saniwuthanda abazalwane. Phumani kuzo izinto zomhlaba nezinto zomhlaba. Ufuna ntoni kule Olympics umzalwane? Ufuna ntoni? uSathana makayeke ukuvala amehlo, ukuvala amehlo, avale neendlebe, avale neendlebe zomzalwane. Zinintsi izinto ezikhoyo apha emhlabeni, kodwa wena yiba ngathi ngulaa mculi uthi ndijonge ekhaya, ndibheke ekhaya, mandingathi yeki nalutho la kulo mhlaba. Bheka ekhaya ezulwini, ungathiyeki izinto zalapha emhlabeni. Haleluya. Ndithi mandiphakamise bazalwane ilizwi lokulumkisa lokuthi yi-foundation laa nto ye-Olympics, yi-foundation ebekiweyo, yabekwa iminyaka eminintsi. Nabani na ozawuya kayopeyisha homage kuyo funeka uyazi uba ubeka ubomi bakho ke kulaa foundation leyana. Peyisha ihomage kwisithixo saseGreek, samaGrike, saseGreece. Hallelujah. Set your face like a flint. You will not be ashamed. Awuzudanisa, ekugqibeleni awuzudana ngokushiya zonke ezi zinto, bonke ububi. Shiya bonke ububi nazo zonke izinto zomhlaba. Ilizwi likaThixo lithi sanuthanda ilizwe nezinto zelizwe. Umuntu othanda umhlaba neento zomhlaba akanalo lowo uthando lukaThixo kuye. Zonke ezi zinto ezi zezinto funeka ukuthi sizishaye indiva bazalwane. Ngenxa kaYesu Kristu sizishaya zonke indiva. Haleluya. Thixo makasivuleke amehlo kamoya sibone, uSathana angasiqhathi. uJesu Kristu inkosi. Amen.